Corinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 2, chang 1. Ahin keiman, keima changtuma dinga hitia hi kangaito ahitai. Tukalin lungphamon nahenguva hung taponge. Chang 2. Ajeh chu keima nangho lungphatmosah leng, kalungphatmosahte tailou chu keima eikipasah dinga koi ham? Chang 3. Keima kipana a nangho kipah u nate ti kagingchan. Eikipasah ding ho chengse chun kahung teng eilungphatmosah khante katia, hiche thu chu kahinsut ahitai. Chang 4. Chule nalungphatmona dinguva hilouvin, keiman nangho kangailut jeh u hi nahetdohna dinguva, lunghesoh, lungkham chule mitlhi tamtah puma hiche thu mama chu kahinsut ahi. Douma bolpa ngaidamna. Chang 5. Ahinla lungphatmosah khattou auma ahile, keima chang eilungphatmosah ahipoi. Kahabolkhoh behseh louna dinga nangho kimkhat jong alungphatmosah ahi. Chang 6. Mi atamjo a kona chutobang min talent amu ji, hichu ama dinga phaset ahi. Chang 7. Chuti ahijeh chun nanghon ngaidamun, lungmonsah joleu chun aphai. Ajole chutobang mi chu lungphatmo behseh in valhum get inte. Chang 8. Hijeh a chu nahenguva katao ahi, nanghon ama chu nangailutnau kichetsah un. Chang 9. Hijeh a chu nangho imalam jousea thungai nahiu le nahilouvu kiphotna a kahinsut ahi. Chang 10. Ahin nanghon nangaidam u chu keiman jong kangaidama ahile, kangaidam chu Christa maikoh a nangho jala kangaidam ahi. 11. Hichu Satan in ichunguva machalna thei agomkom atohkhah louna ding ahi. Ajeh chu eihon ama doha lungthim ihaiu ahipoi. Troas khoa Paul lungnop pha. 12. Christa kipana thupha hila Troas a kahunga, chule Pakaiya keima dinga kot khat akihon chun, 13. Kasopi Titus chu kamudoh lou jeh in lung-olna kaneipon ahi. Ahin, amahoa konin kakilhadoh in Macedonia gam lama kachetan ahi. Christa galjo. 14. Ahin Pathen thangvah in um jing hen. Aman aimati chanin keiho Christa galjona in eipuile jingui. Chule keiho eimangun ama hetna gimnam chu muntina aphongjal len ahi. 15. Huhhinga um ho le amangthah ho dinga Pathen lama Christa gimnamtui kahiuve. 16. Loikhat dinga thina a kona thina gimnam kahiuvin, loikhatte dingin hinna a kona hinna gimnam kahiuve. Chucheng dinga lhinga koiham? 17. Mi tamtah in Pathen thu hi miho doha bola sumdonnan amangui. Keiho vangin chutobang chun kamangpouve. Kitahtah a kaseiyuva, Pathen thupeh bang banga kaseiyuva, Christa chu Pathen mitmua thu kaseijiu ahibouve. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei eibohpeh tauhen.